Hari abarungitswe kw'ishuri, hariho n'abandi twirungitse. Hariho abaronka amahera kubera yuko batomboye muri beti, hariho abaronka amahera kubera yuko bagurishije ibisigi by'abavyeyi, hariho n'abaronka amahera kubera yuko bivye ahantu runaka. Ikibazo ndakubaza, wewe uronka amahera uyakuye he? Hariho abantu basitiragoringa buri munsi kugira ngo baronke capital de semence. Abo nibo nteye intege, kubera yuko nimba ufise amahera kubera yuko wabetinze, nimba ufise amahera kubera yuko wivye, nimba ufise amahera kubera yuko wagurishije ibisigi by'abavyeyi, nta kibanza ufise mu buzima bwanje kugira ngo ushobore kuba wonkocinga, kugira ngo ushobore kuba wompa impanuro ku bijanye n'iterambere, ku bijanye na entrepreneuriat, kubera yuko ntabwo uzi uburibwe, ntuzi ububabare bwo kurondeza amahera, bwo kurondeza umutahe. Nawe uyu munsi uriko urakora cyane kugira ngo uronke umutahe w'ibanze, ndaguteye intege. Kora cyane, ariko ukoreshe ubwenge. Numva ngaha bidakunze, nugende ngaha wunguruze, kubera yuko wewe nturi igiti, kandi ntiwame wirya uruhwa buri munsi kubera wabonye uwo mwakuranye ageze kuri ibi, arakoze mariage, araguze inzu, araguze imodoka, aruguruye shop, aruguruye ikintu hariya runaka gikomeye, nawe ukaca wirya uruhuha: "Kubera iki jewe? Je naragowe." Oya, ibiti bibiri biterewe muri saison imwe bishobora kuba biri mu ishyamba rimwe, ntabwo bishobora kuba byo kurira rimwe, mugenzi. Kimwe ugisanga kuri uru rugero, ikindi kikiri ngaha. Ari nayo mpamvu buri munsi wama ushyira imbaraga mu byo ukora, ariko kandi ugakoresha ubwenge, ugasenga Imana. Umunsi umwe ibyo wakoze bizozana résultat. Ndagushimire, ndagukengurukire wowe udahengeshanya no kuba kuri iyi page. Iyi page iguha ibiganiro by'ikibano, amasomo y'ikibano, bya biganiro bishobora kugufasha mu kuguruka ubwenge, ukamenya yuko utari we wenyine, kandi twese ntabwo tworonkera kuri interineti, twese ntabwo tworonkera mu kurima, twese ntabwo tworonkera mu kudandaza. Hariho impano yawe, kubera yuko niwasuzugura ifi ko itazi kurira igiti, uzoyishyire mu mazi ikwereke uburyo ishoboye kuba yokoga. Kandi niwabandanya urindiriye ubwato ku kibuga cy'indege, uzomenye yuko wihenze inzira. Cagura. Ni byanka yuko ushika ku ntumbero yawe, uzohindure plan, ariko ntuhindure objectif. Merci beaucoup, alors lentement jusqu'au rendement. Merci.